Den proceso di Rijkswet Che y Coho, gobierno di Aruba a logra kita esaki for di mesa. Segun parlamentario Hendrik Tevreden, Hulanda kier bin implementa deseonan di ordo riba Aruba y impone cambionan. Pero te na e momentonan aki ainda Hulanda no por contesta di con tur e presion aki pa e pais Aruba. Ainda ta wardando contesta riba e preguntanan. Logra di cambia e prome Rijkswet, si bo ta corda ta Che cu a wordo presenta, nos a cambi'e den Coho. Dicon nos a haci esey? Ta e preguntanan cu a wordo manda di parti di Parlamento di Aruba, den e caso aki fraccion di mep cu a dirigi esakinan, te cu awe ainda Tweede Kamer no por contesta, te cu awe gobierno di Hulanda no a manda contesta pa Aruba tampoco. Esey ta nifica cu nan a haya nan obliga di bolter e ora ey locual cu ta e prome Rijkswet bahe for di mesa, bin coho dje nan bilanspakket y tur e otro cosnan cu nos ta comprende y ta trahando cu nan awor aki. Despues ku a para e Che i e Coho a sigui negoshá di loke ta trata e Rijkswet ku ta papiando di dje. Parlamento djesun dje tempu ei a indiká na Hulanda ku tur e normanan ku tin di e Rijkswet, Parlamento number djesun a disidí di pasa un lei pa obligá kualkier gobièrnu ku sinta pa mantené su mes na e normanan ku tin den e Rijkswet. Esaki ta spesialmente pa stòp e weganan polítiko. Loke ku Hulanda mester realisá ta ku e Parlamento di Aruba ta manda riba gobièrnu di Aruba i no Tweede Kamer di Hulanda. Nos ta pasa un ley den Parlamento unda cu ta obliga e gobierno pa mantene su mes na e normanan cu ta den e Rijkswet. Pasobra ta Parlamento di Aruba ta controla gobierno di Aruba, no Parlamento di Hulanda ta controla gobierno di Aruba. Dus a base di esey nos a pasa e ley eynan den Parlamento. E ley a wordo aproba awe. Pais Aruba tin un laft cu tur e normanan aki y esaki ta e trabou cu nos a bin ta haci den Parlamento y bo ta mira tambe resultado, surplus di parti di gobierno, maneho maneho financiero serio y bo ta mira cu e direccion cu pais Aruba ta creciendo y ta bayendo ta di mehoracion ariba e parti di finanzas. E 906 miyon cu a pidi durante di pandemia, Hulanda kier probecha di situacion y exigi for di Aruba pa paga esaki cu interes halto. Un placa cu Hulanda a fia na 0%, Hulanda kier exigi Aruba pa paga 6.9% si e no firma e Rijkswet. Di e manera aki Hulanda a pone Aruba contra di muraya, caminda cu e mester a scohe pa pueblo tin placa y cuminda na mesa of firma. Bo tin 4000 pa 5000 tata di famia den temporada di pandemia sin trabou, ki bo ta hasi? Bo tin un hospital yenando ku hendenan ku ta birando mal di covid, kiko bo ta hasi? Dus e preshon einan tabata biba ariba Aruba e tempu ei, Aruba a bai den negosiashon obligá e ora ei pa por sobrebibí e temporada di pandemia pa e 916 miyon florin akinan. Awe Hulanda ke eksigí pa via ku un parlamentario, un parlamentario den Tweede Kamer a manda un moshon Na e gobierno di Hulanda e tempo ey bisa nan cu nan kier exigi pa Aruba paga esaki a traves di un Rijkswet. Nos ningun momento tabata di acuerdo, te cu awe nos no ta di acuerdo cu esaki.